Ача пурнӑҫӗпе сывлӑхӗшӗн тата шӑпишӗн аслисем яваплӑ. Республикӑри ача-пӑча клиника сыватмӑшӗнче наркӑмӑшланса енӗпе сиплекен уйрӑм ӗҫлесе кайрӗ. Тухтӑрсем кашни кун ачасен сывлӑхне ҫӑлассишӗн тӑрӑшаҫҫӗ. Эмел, бензин, краҫҫын, эрех-сӑра, уксус. Ҫыншӑн сиенлӗ таварсен хучӗсем ачасене илӗртеҫҫӗ. Вӗсене пӗчӗкскерсен тутанса пӑхас кӑмӑл ҫуралать. Ҫак шӗвексене пула ачасен сывлӑхӗ хавшать. Кун пек лару-тӑрура тӳрех васкавлӑ пулӑшу чӗнмелле. Пӗрремӗш пулӑш парсассӑн пирӗн больницӑна илсе килеҫҫӗ. Кунта эпир вара хӑш енпе ачасем чирлеҫҫӗ, ҫав отделенине хуратпӑр. Реанимацинче ачасем сывалсассӑн вара профильсемпе малалла сиплеме куҫаратпӑр. Наркӑмӑшсенчен сиплекен уйрӑма ҫур ҫул хушшинче Чӑваш Енре пурӑнакан 200 ытла ача лекнӗ. Пӗр кунта сахалран та икӗ ача. Ку ытларах чухне аслисем сахал тимлӗх уйӑрнипе пулать. Ачасене сыхласа хӑварас тесен эмелсене тата ҫыншӑн хӑрушӑ шӗвексене уйрӑм вырӑнта тытмалла. Кӗҫӗннисен аллине лекме памалла мар. Эрех-сӑра та сиен кӳни пирки асӑрхаттармалла. Ҫул-йӗр правилисене пӑхӑнмалли пирки те асра тытмалла, мӗншӗн тесен реанимацине ҫул ҫинчи инкеке пула лекнӗ ачасем те сахал мар. Тӗпренчӗксен сывлӑхне упрасси – аслисен тивӗҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Матросова, Бахтияр Велиев.